Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam dat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi shakram dat lu ga ai. Dai ni February shata praw 1 ya laban shani re, Jinghpaw shata maga ta 9 shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e ngwipyaw dinghku lamang hte wenyi n-gun mungga kadun, online tara mungga, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, ngwipyaw dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai shingkam dat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, Sara num Mary Jan Hing ka tawn da ai, ningrum ningtau wa n ra ai hpe hkum galaw jaw mayu u, ngu ai lam hte seng nna, gam garan ya nngai. Tsawra ai kunung kanu kanum ni, anhte myu shayi law malawng gaw, myit tau chye ai lam n nga ai zawn, tinang tsawra ai ningrum a ntsa, grai nan myi ra hkan ya chye nga ai. Tinang tsawra ai ningrum wa a ntsa, grai nan gam jaw gam ya chye ga ai. Anhte myu shayi num nkau ni gaw, ningrum wa ra ai mung, n ra ai mung, yawng hpe jaw chye ga ai. Dai gaw anhte myu shayi num ni a gawng kya lam byin chye nna, myit tsampu tsamba lam byin chye nga ai hpe anhte dum ra nga ga ai. Ningrum wa n ra ai hpe jaw hkrup nna, ningrum ra ai hpe gaw n jaw ai ngu mara shagun hkrum ai mung, anhte hkam chye ga ai. Anhte la ni law malawng gaw, anhte a makau grup yin kaw nga ai myu shayi ni rai nga ai, kanu, ningrum ningtau jan, kana kajan ni, kamhpa shamyet shanat machyu ai hpe lu mayu ai ni hkrai anhte rai nga ga ai. La ni law malawng gaw, la re ai ngu ai myit hte lam shagu hpe e hparan lajang lu ai ni, byin mayu ai ni hkrai rai nga ga ai. Grau nna gaw, ningrum ningtau jan kaw na, tinang a ntsa, kamhpa machyu shamyet shanat mayu ai myit n nga na hpe grai myit tsang ai ni rai nga ga ai. Asan sha tsun ga nga yang gaw, ningrum ningtau jan a yu kaba hkungga manu shadan kamhpa ai hpe ra sharawng ai ni rai nga ga ai. Dai re ai majaw, anhte la ni gaw, anhte mayak mahkak lam ni, hkrat sum ai lam ni hpe e, anhte a tsawra ai ningrum ningtau jan ni hpe tsun dan na matu, nau n wam chye nga ga ai. Dai masa lam ni hpe chye ai rai timung, tinang a ningrum ningtau wa ni, lama mi hta yak hkak n pri nem ai lam ni hkrum wa jang, ningrum ningtau jan ni gaw n nga lu chye ga ai. Gara shara kaw mi lawm lu lawm lu, tinang a ningrum ningtau wa pri nem na matu shang lawm mayu ai ni rai nga ga ai. Karum mayu ai, gasat poi shang ya ra ai nga tim pyi, atsam mahkra jai lang let, shang lawm let, tinang a ningrum wa a matu awng padang hpe jaw mayu ai ni rai na ga ai ngu kam ai. Dai zawn awng padang hpe la jaw mayu ai gaw, tsawra shawang myit san san rai nga ai. Ningrum wa pri nem myit pyaw jang, myit dik ai masa lam mung rai nga ai. Rai timung, num langai a n-gun jaw ai, hpaji jaw shang lawm karum la ai lam hpe, anhte la ni a ningmu hte num ni a ningmu gaw maren n re ngu ai hpe e, anhte kanu num ni myit dum sadi ra nga ga ai. Ningrum hpe gara hku karum na, gade daram kaba ai mayak mahkak lam hpe rai timung, karum shingtau mayu ai tsawra shawang myit ni gaw, ningrum a matu kalang marang hta myit shuk hpa byin shangun chye nga ai hpe mung, anhte ningrum ningtau kanu num ni kaw nna chye ra nga ga ai. Shi hpe karum ai re, dai hpe ningrum gaw shi a sari hpe jahkrat ya ai, kaya jahkrum hkra galaw ai ngu pawt mara shagun ai nga nna aput angun nga ai num ni mung, anhte makau hta nga chye ga ai. Anhte nkau la ni a ningmu hta shi kaw nna manghkang hpe hparan na matu shakut nga ai ten ni hta, ningrum ningtau jan kaw nna hpaji jaw ai, madi madun ai, karum hparan na matu shakut ai lam ni gaw, shanhte a matu madi shadaw ya ai lam n byin ai sha, shanhte a hparan ai lam hpe shuk shanut ya ai lam ni byin shangun nna, la ngu ai sari hpe hkra machyi ya ai ngu mu mada chye nga ga ai re. Dai re ai majaw, ningrum ningtau wa kaw na, kanu e karum la rit nga, n tsun dingsa, kanu a ningmu hpe tsun ya rit nga, n tsun dingsa gaw tsim rai nga ai lam gaw, madu jan madu wa lahkawng yan a matu grau nna kaja na re ngu mu mada ai. Anhte la ni kaw nna, tinang a ningrum ningtau jan a tsawra shawang myit hpe n ra sharawng ai lam n rai timung, madu jan lawm yang she awng dang ai ngu ai gaw, la ni a atsam marai sari hpe hkra shangun ai ngu hkam la sawn la chye ga ai. Dai hta n-ga, num ni kaw nna ningrum a manghkang lam ni hte seng nna, kaga la ni hpe bawngban jahkrup hpaji hpyi ai lam mung, ningrum ningtau la ni a matu masin pawt kaya jahkrum ai ngu sawn la nga chye ga ai re. Anhte myu shayi ni hku nna gaw, tinang hta n pri nem ai ten, myi ru hkrum ai ten, myit tsampu tsamba hkrum ai ten ni hta, ningrum ningtau wa kaw na n-gun jaw karum shingtau ai lam hpe grai myit mada ra sharawng nga ai ni rai nga ga ai. Dai zawn, ningrum ningtau wa a n-gun jaw ga langai hte myit n-gun lu, hpring zup la lu ai num ni law law anhte lapran hta nga na re. Dai zawn, hkam sha ai lam hpe ningshawng jaw ai num ni gaw, tinang a ningrum wa hpe mung bai n-gun jaw karum ra ai ngu ai ningmu hte, ningrum ningtau wa a manghkang hta shang lawm na matu shakut ai kaw na, madu jan madu wa shada n pri nem ai lam ni mung byin chye nga ga ai re. Anhte la nkau ni gaw, ningrum ningtau jan a karum la ai a majaw, pri nem wa ai ngu ai hpe n byin kam ai ni mung anhte hta law law nga ga ai. Ningrum ningtau jan kup mayu ai lam, hkawhkam jan tai, sara tai mayu ai lam amyu myu hta, sara galaw myit sawn hkang la mayu ai lam ngu myit sawn shang wa ai shaloi, ningrum ningtau jan a tsawra shawang myit ngu ai hta, masha lapran hta shakawng shadawng galaw mayu ai num, ngai hpe masha shawng hta sari jahkret kaya jahkrum ai num, jinghku jingyu ni a lapran kaya jahkrum mayu ai num ngu sha myit la chye nga ai re. Dai re ai majaw, ningrum ningtau jan shang lawm ai lam karum shingtau ai majaw, langai hte langai n yu kam hkra pawt hkat nna, kun dinghku hpe du hkra hkra machyi chye ai lam ni mung, anhte hta byin chye nga ga ai re. Dai re ai majaw, anhte myu shayi num ni kaw na, tinang a ningrum ningtau wa a mayak mahkak hkrum ai ten hta, ningrum kaw na n chye shangun dingsa, n shang lawm ai gaw grau nna kaja na re. Hpaji jaw ai lam n galaw hkrup hkra htinghkang nna, ningrum kaw na tinang hpe karum hpyi ai lam n nga dingsa gaw, azim rai nga ai gaw grau nna kaja na rai nga ai. Lam ma na, tinang a ningrum kaw na, kanu e, karum yu rit nga jang gaw, tsawra shawang myit hpring zup hte atsam htum shang lawm karum la ga, ngu let anhte a kun dinghku hta madu jan madu wa shada myit hkrum myit ra tau chye na hkat ai dinghku byin tai hkra shakut sa wa ga law. Ngwipyaw lusang dinghku byin tai na matu, tsawra myit hta ngang ngang tsap ga lu, kanu kawa kashu kasha ni yawng, tsawra mazum nga ga. Dai ni na online tara mungga lamang hta gaw, Saint Carlos Acutis a hkum tsup moi mang hpe sa mu akyu hpyi la sai hpung masha ni a hkam sha lam hpe hkam madat la nga ga law. Grai chyeju kaba sai, ngai gaw Labang amyu re, mying gaw Margaret Layen Reinu nga ai, Myitkyina Rada kawng kaw na rai nga ai. Ndai san pra ai Carlos hte seng tina, kachyi mi garan kachyan ya mayu ai gaw, maning 2025 shaning hta, Jubilee shaning re ai majaw, Wa sha daw ni hte anhte Roma mungdan de nawku bu hkawm nga ga ai. Dai shaloi hta, ndai san pra ai Carlos hpe anhte shi na ngoi mang hpe i myi hte jaw wa mu la da ga ai. Mauhpa rai nga ai, shi na ngoi mang gaw, dai hku yup taw ai zawn sha rai taw nga ai, shi gaw yat ai lam ma n nga ai, grai tsawm htap taw nga ai, kasi la hpa re, mauhpa ma rai ga ai, anhte na myit hta hkam sha gaw, Karai Kasang gaw masha aprat hpe wa asak masat da ai lam, aten masat da ai lam n nga ai sha, Karai Kasang lata la ai san pra masha rai nga ai, anhte yawng hpe mung Karai Kasang gaw dai hku shaman chyeju hte hpring tsup ai ten ni jaw nga hka. Shi na katsi kaja ni hpe na lu ai shaloi, shi na ngoi mang hpe mu lu ai shaloi, anhte na myit ma galai shai na zawn hkan sha ai, anhte na kashu kasha ni hpe mung myit dum wa ga ai. Dai majaw, ndai Carlos gaw anhte na kasha ni, ramma ni a matu katsi kaja madum mat wa ai, san pra ai masha rai nga ai. Anhte na kashu kasha ni na matu shi gaw kyu hpyi la mai nga ai. Anhte ndai san pra ai masha na lam na hkrup ai gaw, shi gaw asak kaji ai ndai prat a madang dep ai ma re ai majaw, shi na hpaji gaw ndai IT hte seng ai hpaji ni, ndai ya na internet hte seng ai ni grai chye la nga ai. Dai hpe she shi gaw grai manu shadan tina Karai Kasang a lam hpe garan kachyan tina, mungkan ting chye na matu ndau tina shakut mat mat wa, Karai Kasang hpe kamsham nawku mat wa ai majaw, shi sampra masha tai mat ai. Dai a majaw, anhte na kashu kasha ni na matu mung, ndai sampra lam hpe jahta dan tina, anhte na kashu kasha ni ndai prat madang hpe tawt lai ai shaloi hta, sampra masha Carlos hpe n-gun la, kyu hpyi la nna, tawt lai shangun ga, ngu nna ma, tsun dan mayu ai. Shi gaw ndai madang tep ai, ndai computer hpaji ni, IT ndai hpaji ni grai byin ai re majaw, anhte ma ni ma ndai prat hta gaw, IT hpaji ni i, internet hte seng ai hpaji ni, grai na galu kaba rawt jat taw nga ai ten hta, dai hte seng na anhte na kashu kasha ni lam dam mat ai n nga ai, shut shai mat ai n nga ai, masha ni masu masha hkalem ai lam gaw n du mat hkra, ndai sampra masha hpe kyu hpyi la ga, grai madang dep ai prat hpe anhte ma ni kashu kasha ni hpe ndai hku hkawm shangun ga, ngu na, jaw mayu ai. Hte yawng hpe ngwi pyaw shani rai u ga, ngai na mying gaw Anthony re ai, nga shara gaw Tatkung kaw na re ga ai ngu, Abraham gaw lai wa sai shata man masat hta ndai 2025 ning Jubilee of Youth hpe sa joi nna, anhte ramma 10 ram de sa hkrum nna e, Tsing Kalu nga ai shara i shi na moi mang hkum tsawp hpe tawn da ai, ndai Tsing Assisi myu kaw e sa tina ndai Tsing Kalu na moi mang hpe anhte sa yu hkrum la lu ai re ai ngu, dai ten hta tinang ma n myit mada da i, ramma langai i, anhte ni dai hku hkum tsawp moi mang n yet mat ai sha i, dai pat kata bang da hpe mu shaloi anhte ni gaw, gara hku na, aw, tinang na prat hta i, sampra masha hpe ngai prat hku na ma, nambat langai nang na mu ga ai re ai ngu, dai majaw, dai du hte na anhte ma kyu hpyi la lu ai i, dai majaw, shi na ndai Tsing Kalu na labau hpe yu ga nga shaloi ma, anhte ni na myit masin i kamsham lam hpe gaw Karai Kasang yu ai she hpe anhte gaw mu lu ai ngu, a majaw lu nge rai na sampra masha n mai tai ngu ma n re ai ngu, ramma ni mung tinang na myit masin hpe kaja wa galai shai na Karai Kasang hpang de sit shang rai yang gaw ngu, ndai Tsing Kalu na prat hpe yu dai zawn zawn i, anhte ma sampra masha gaw ngu, masha shagu mai byin ai re ai ngu, dai majaw ramma ni ma i ya na zawn sha shi na prat hpe yu dat shaloi shi gaw, ndai misa hkungga hpe shi galoi ma shani shagu sang lawm ai hpe mu mada ai. Dai na he shi machyi nga ai ten hta rai timung naw, shi nta gaw i galoi ma jau ni hte shaga na shi chyoi pra hkum ni hpe shani shagu mang mang hkam ai nga ai labau ni hpe anhte chye la lu ai. Shi gaw 1991 gaw si mat tina ndai 2006 ning gaw e shi na ndai lamik kumla madun ai majaw shi dai kaw na hpang na shi hpe ndai sawk shakawn wa shaloi ndai 2007 ning, 2005 ning ndai lapran gaw ndai Vatican Rome kaw sha shi hpe ndai sampra masha shatai wa sai re ai ngu, dai majaw ramma ni yawng ma tinang ma myit masin hpe galai shai na i, kaja wa Karai Kasang hpang de sit shang rai yang gaw ngu, anhte na myit masin ni hpe galai shai rai yang gaw ngu, anhte mung gara hku na sampra masha mi n byin ting i, kaja wa nan tinang na prat hta kaja ai hku hkawm sa lu na re. Bai nna e, anhte a ndai sampra ai Tsing Kalu gaw shi ndai social media hpe i, shi hku na e kaja wa hkrak ai hku na, grau na masha yawng a matu akyu rawng hku na shi jai lang mat wa rai nga. Ya shi na kaji prat kaw yu ga nga yang ma shi ndai, shi gaw e galoi ma camera ni hpung ni lang ai, rai timung dai hpung ni lang ai ten hta shi gaw Karai Kasang a lam ni, ndai misa hkungga a lam ni, chyoi pra hkum ai lam ni hpe shi dai kaw e mara da hpe anhte mu mada ga ai. Dai ten hta gara hku nga yang, ya anhte kaw ma i, ya mu chyu lung ai ma kaw na asa yawng ni gaw anhte ndai hpung ni hpe chye lang taw sai i, dai majaw ya ndai anhte ni hpung ni, social media ni, internet ni lang ai ten hta mung, anhte lang ai ndai social media ni hpe ma ngu, Karai Kasang a lam hpe masha law law chye hkra, i, ramma ni yawng hpe kaja lam madun lu hkra ndai social media hpe anhte grau na lang yang gaw ngu, Karai Kasang a lam hpe tang madun ai hte maren re ai majaw, Tsing Kalu ma anhte hpe galoi ma ndai lang ai ten hta shaman ya na re ai, dai shaman ya hte hpawn anhte ma ndai hpung ni hpe lang ai ten hta Karai Kasang na lam hpe law law anhte hku na ma masha ni hpe garan kachyan ga ngu na e tsun mayu hku re. Nye na mying gaw Esther Lagang Hkawn Lum nga rai nga ai, Sahkung jan re ai, nga shara gaw, Myitkyina Myen Myen kaw nga re. Ya rai mat wa sai, 2025 ning, shata man 9 hta e, anhte Wa Sara Daw Woi Awn nna, anhte uhpung uhpawng ni, ndai Roma de anhte kyu hpyi hkawm sa ten hta e, Roma kaw na ndai Assisi nga ai ndai mare de ma anhte hpe woi sa hku re. Ndai Assisi kaw gaw, Sampra ai Francis Assisi na, moi mang tawn da ai sha ni nga ai, dai na she ndai ya prat dep na, sampra ai masha tai wa, ya prat dep ai computer hte internet ni lang ai ma ni na, kasi kamang tai na rai nga ai, Sampra Carlos Acutis hpe tawn da ai moi mang hte ma anhte du hkawm sa ga ai. Ndai Roma kaga hkan sai yang ramma ni hpe nau n mu ai, rai timung, dai Assisi mare hte e, Sampra Carlos Acutis na moi mang nga ai kaw sa yang gaw, ma ni ramma ni grai law ai, dai gaw, 100 lam shadang nga yang gaw, 70 lam gaw ramma ni rai na re, dai hpe ngai laklai hku na mu mada ai, dai gaw, ndai Sampra ai Acutis hpe e, shanhte ni sa yu mayu ai lam amyu myu le i, dai hku na sa rai na re ngu na ngai gaw, myit la ai. Ya na, anhte ni hku na gaw, ndai sampra ai masha langai mi tai na ngu gaw, asak prat langai mi rai yang she tai ya re ngu na, nye na myit hta gaw ngai gaw hkam la ai, ngwi kaw na i, ndai tsun ga nga yang gaw, asak kaba na kun, dai nang gaw, ndai nawku hpung gaw grai ap nawng ai zawn re, masha law law mu mada zawn re na kun ngu na myit da ai. Rai timung, dai kaw du yang gaw, ya Sampra Acutis gaw asak 16 ning hta sampra masha tai tai mat wa ai, nga hpe na lu na, mau ma grai mau ai, dai majaw, myit hta gara hku hkam sha ai, kadai ma ya na ma ni ma, kadai ma sampra ai masha tai lu hkra shakut mai ai, dai ya na prat na ma ni na matu gaw, kasi kamang la hpa rai nga ai. Shi gaw anhte ma ni law law a matu kasi kamang rai nga ai hte maren, ma ni law law mung dai kaw kyu hpyi la mai nga ga ai, kaja ai, kasi kaja hkawm sa na matu, ya prat na ndai hten run hten za ai, nang hpa malu masha, ndai makau grup yin a manaw masham mahkra hpe mung tawt lai lu na matu, tinang chye hpaji hte Karai Kasang a magam bungli hpe grau na shana shabra lu na matu gaw, gara hku lam kaw rai timung, gara hku jut kaw rai timung, mai na hkawm sa nga ga ai, grau nna kaja ai hkawm sa lu na matu mung, ndai sampra ai Buddhist kaw e kyu hpyi la mai nga ga ai, grau nna mung anhte ramma shayi shadang shan e grau nna shi a kasi kaja hpe e lu la hkra mung, shakut ga, grau nna mung, mai kaja lam hta lu la na matu shi kaw mung, ja ja kyu hpyi la ga, ngu na mung, tsun yu hkrit law, grai chyeju kaba sai. Ya madun na, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Shagyi Jan Noi mahkawn da ai, Mahtai Kanang Ta ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Laiza Jaw Ginwang Jeyang Hpyen Yen Dabang kaw shanu nga ai, Sara Pyita Nchyang Naw Mai kaw nna, ngwipyaw ai shaning nnan rai u ga, RVA magam gunlit hkam Wat Jau, mama hte sasarama ni yawng, ngwipyaw ai hte RVA tengman shiga hpe myit n daw ai sha, myit galu ai hte matut shapoi ya nga lu u ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing Jaw Ginwang Bum Sit Pa mare kaw shanu nga ai Cecilia Tashi Reji kaw nna, ngwipyaw ai shaning nnan aten rai u ga, RVA magam gunlit hkam, Wat Jau hte mama, sasarama ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte magam bungli ni hpe gun hpai lu mu ga, RVA shiga madat hkam la nga ai ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga matu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Jaw Ginwang Goi Kahtawng Zaibyu Yang mare kaw shanu nga nna, ya sumtsan kaw du nga ai Francisca Jangma Bawk Ja kaw nna, ya ten lam amyu myu a majaw, riyak jam jau hkrum sha nga ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa, Wa Karai Kasang bausin makawp maga ya nna, shalan shabran ai, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju ni hkam la lu mu ga ngu, laksan kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Mai Ja Yang Jaw Ginwang Loi Wing Hai kyem hta shanu nga ai, Jan Teresa Nlam Seng Pan kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, si jawng yu ai 7 ning jan sai. 7 ning du hkra magam n-gun lu ai rai timung, 5 ning tup ap nawng lu sai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten du hkra, magam bungli hpe matut gun hpai shakut nga ai, manaw manang ni yawng hpe grai shakawn shagrau dat lu nngai. Magam gun ladaw aten hta, hkuhkau lai wa sai manang ni, du nga ai shara kaw nna, ngwipyaw hkam kaja ai hte, tinang a man ang ai magam bungli yawng, awng dang ai hte galaw hkawm sa lu mu ga, grai marit myit dum let, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Jan Teresa Nlam Seng Pan, hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Mahtai Kanang Ta ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Hpyen yen hkawm ai, shoi jun hkrum ai, hkam sha ai lam ga si ga nau n chye tsun masai. Shara mi kaw na, shara mi de hprawng, shim lam nna gaw htawt gaw rawt hkawm. Galoi wa mi she, simsa ngwi pyaw na, galoi wa mi she, tinang buga hta, myit sim myit sa let, prat matut lu na, mahtai, mahtai, mahtai kanang ta. Shana ningsin, sumwi wan shadaw, shani ten hta mana ma-u preng jaw bau maga. Wunpawng hkanan, awng bat jang lang, i sai. Shara mi kaw na, shara mi de hprawng, shim lam nna gaw jawt gaw rawt hkawng, galoi wa mi she, simsa ngwi pyaw na, galoi wa mi she, tinang buga hta, myit sim myit sa let, prat matut lu na, mahtai, mahtai, mahtai dai nang ta. Galoi wa mi she, simsa ngwi pyaw na, galoi wa mi she, tinang buga hta, myit sim myit sa let, prat matut lu na, mahtai, mahtai, mahtai ga nang ta. Mahtai, mahtai, mahtai ga nang ta. E, hkau kun. Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de nwa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan nau majaw tawn kau da ra ai shara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai shara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai shara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shingyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai hte shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945105477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.